Papanan nyo manan, nanang. Nakasukat kay manan. Mapanak man ijay ili, at damapan ko gatangan anak ko. At mapan nyo gatangan, wano mapan kay manan magsinara kiti boyfriend nyo. Ha, ne saan mo talan to? Nay, mamin ano ngay baga kasi naan nyo na alakay. Masurunak na nang. Hindi yung dagdagan ti pungtot ko. Tamang ano niya ti maramid ko. Kunakmat asinaan yung dayjay. Kat sininaak mo anak ko, awan kamiin. Sigurado nyo lang. Bakbakitan kayo. Sana na masapol ang maki-boyfriend kayo. Ta makapadurmo na kitaan. Feeling ubing kay tumat kami. Dandani kayong tumangan di tibarsa nga. Ngamday ta pala agpapaaram. Tiyar aramidin niya. Sa anak mo't nga agpapaaram anak ko. Siyak mo't ti ar-armunda. Armanda nga. Tistingan na kailang mamati kayo mo't adagusan. Ado, ti manang gundaway alalaki itan nanang. Ti pensyon nyo, ti almananda. Isa pasablugang na kayo. Kahit, anyang oras ti sangkot nyo. Di kaya agpakarabi, ha? Wan, mabiitak laeng anak ko. Papanan nyo, tatang. Apa nakapumada kayo manan? Inak man agpapukays, anak ka. Sakay larumwari tatamaluman. Naimbag na dapat nakalukat na barbershop iti kasto nga oras. Ada, maladaw ang agrik-rikap kay sukik apapapanak. Ang mga nadaman laok na bulakbul day tana. Ang mga masarakan niyo manan di bakit ano biyayaw? Ay, saan kumanatangkan ti ulo yung tatang? Saan mo? Napayagan na nagsina kami kanipasita. Di kaya gararaman, talakay kayon. Baybayan nyo ka din na taas asawa. Jak tupay ko na, da kayon tulaki din. Sige. Mapana kong ta sambutak di barbershop. Ato'y tinanong mo pasitahan eh. Ay na. Una yan day tangawag mo kanyak guto. Kasla nagkorni adeng gentahan. Kastamot at talaga ti inawag dagiti agayan ayat. Honey, wano saan sweetie, wano saan baby. Unang bakit kan lakaytan. Saan may bagay day ta nga inawag ta. Kababain no at damakangag. Ay awan bibiyang tasino man pasita. Basta siya, honey, ti kayat ko ayawagan ka. Wano saan? Baby loves no isa. Madi, silang adenggan gudo. Kababain. Basta baby loves, ti kayat ko ayawagan ka. Mangantan baby loves, tamapantapay agpasyar no madamdama. Sa anak ang makapagbayag gudo. Tani, urayan nak di anak ko. Ung tanak day jay no maladawak nga agawid. Na urasan ti iruruar ko. Ay, una yan. Nagpadaan na lakit din iti anak ko. Uray nga rodyay anak ko. Text a text. Damdamagan na no ayan ko. Iso nga in-off ko ti cellphone ko. Alang nga ron, lupasan tantimangan ta agawidan. Ay, sana. Agpasyarta pa'y mutla. Sulitan ta ti panagkuyog pamanan. Kakaisuna akapimpensyon ta. Enjoyin tamot na nagit pensyon ta. Agpasyarta pa'y. No mapanlog ta, intanto manen mangan, wano agmerienda. Alang nga ron, sikati makaambo ko to. Makaambo di tan noong tanak manin di anak ko. Itulnog kanto nga agawid. Ay saan Ad-adda nga agungot di anak ko. Ti amuna nga min kat nagsinatan. Di ka mandanagan, nasa anak adumano na di balayaw. Agpatingga aktulaang iji kalsada. Anyat masidananang? Prito kan inlambong nga itlog anak ko. Jak nakichenday di kalman ta na malmana. Di kay pa nagpensyon na ya? Nagpensyon akon ngamjak na samo ti nakichenda. Nan, sa siyak timapan gumatang iti masida. Awan sapay bagas tayon. Awan nga rod na anak ko. Alang nga rod no magagat ka amapan ijay ili si kan timapan.
Mangtad kayo mo tan ay ti pangkrudo kiti tricycle. Kinayunan nyo ti itadyo a kwarta tagpapukisak man. Wen, mala, mabiit lang arod anak ko. Mangtad kay man iti kwartayo tatang, tanay awan balunan dya po ko yo. Napan nag-iskwilan aya. Saan pa'y mangmangan pa'y lang. Mapan ko'y tulod no madamdama. Adto iti sangaribaw. Ni, apay di yung pa'y naalat ay pensyon nyo aya. Naala ko nga madalang gastusak. Anyat nagastusan nyo nga ikaw ang makita ka ginatang yo. Wano, ada babaya pag gasgastusan nyo. Awan, napanak lang nagpaspas sarmat Nag-shopping basit, nagpa-face nga, kas ka na nagpamasahe. Tila pag gasgastusan nyo. Nayunan nyo dahito yata ne, adapay bayada kiti pagadalan ti apo ko yo. Adto tili magasot, umras na itan. Apay, sana lang tadyay amat ti anak mo aya, iti suporta ti anak na. Ay na, di yun namaan day dyan. Nabayagan na saan na nagpapawik. Awan ka no trabaho nan. Uray pilitag no talagang awan. Ay na, kan anak ka no di asawa na. Ay, natangken nga men ti ulom iday. Amom nga da asawa na ngam nakirelasyon ka pa ilaan. Ay na, napalabas ang dayta. Nalpasan dagita tatang. Di yung ka din ipalagip. Ibagbagak laeng. Kanya nga ron nga eh. Talaga siguro akas tigasat ko Aginggat ka anong at nga ilimlimod ta ti relasyon ta gudo. Wan nga rod Ang amno ar-arigan, sana rumpeng nga ilimod ta. Tagpadatamot anawaya. Wen ngam dagiti nga rod anak ta ti pampanunutek. Gida kayat ti relasyon ta. Masurunak metten ang daduma. Isoda ka ti masursurutan. Saan ta metten nga ubeng? Apay nga ya, paritan data nga ginayat. Paritan data nga gragsak. Gudo. Agkasartakid din Anya, ay saan ang mabalin? Agungot dagiti anak ta. Oray agunget da, awan mo't mabalinan da. Apay, isoda ayat ang gastos no bilang laag. Saan ba? Gudo. Lusyak, ready ako ang mangikasarkan ka. Awan ka sino man na makalapad iti dayta. Ilaban ko ti panagayat ko ken kapasita, my love. Kat anya nga rod ti aramiden ta. Kasaritam ti anak mo, nakasaritak mo ti anak kaw. Ibagam ti panagsimpatan. Agkasartakid din tapno makapagdinatan iti maymay sa abalay. Ay, ala, padasat nga ibaga. Ngamno agungot ngay. Bayam nga gunga. Saan nga'y surat ti masursuraw? No di da kaya ti plano ta, saan lang? Basta aramidin ta ti amuta pagsayaatan ta adwa pasita. Anya, mga sawa kayo kunayo tatang. Laklakayan kayon. Ubingak pay, napigsaak pay. Ay na, saan ang dayta asawa? Jak tupay makiasawa, da kayon tulaki din. Apay ay alapdan na ka mga sawa, kat saan mo't asikat yung gastos si Kagreta. Lakay kayon, tatang. Amo ka ti pensyon nyo laang talmananda kada kayo. Apay asino kumayat asawahan nyo. Ninanampasita Kunak man nun nagsina kayon. Saan? Kung kunak lang dahil dyan, tapno sardingan nakasersermunan. Ay ayatak ni Pasita. Kaya't kau ngay kalaysa. Ay saanan? Bakit kan lakay kayo nagkasar kay pailaan? Sigurado akatawaan da kayo dagiti tattao. Oray katawaan na kami Saan may na problema na ita? Basta tulagan tayo ang ti kasarmay. Saan man na natangkan ti ulo yun, tatang? Kasanon nga no kumapsot kayon? Asino kumati mga sikaso kada kayo? Siyak malaan. Ni Pasita ni mga sikaso kanyak. Asikaswanak, ta asikaswak may. Saan na ta kasar-kasar? Gastos lang na ita. Kan lakay kayon. Aginanakay kidi dito balay. Di ka nga minruar-arwar Basta mga sawa Apay ay halap na nakrita. Saan nagaputala kaya kaon kat awanan karbengak nga gayat manay?
Nukunak nga ikalaysak ni Pasita, aramidag. No di nagsuportaran, saan laang? Agkasar kami, adakda kami. No magkiasawa kayon, kat kasaron ti pensyon nyo, di awanan. At danton kabingay yaw, nanang. At damot pensyon ni tatam aguto anak ko. Kundi napakibibiyangan day iti pensyon ko. Isunto pa iti mangmangtad iti kwarta kanyak. Italang dayta, ngam no bumayag, sigurado apakibyangan nanton ti kwartayaw. Saan akasta ni Gudo? Nasimpot day jay anak ko. Bakit ang kayo ngaminon ngam dayta kat as-asawa ti bagbagayon? Na kayo man lang tinaputa ka bakit akasta? Imbes at isalon at yun lang tintunaran nyo. Saan? Ta lalaki mo't kaday ti panunot nyo. Kaya't kumot nga ro, tiyadakad kadwa na bayat ti panagkapsut ko anak ko. Kat siyak nga yakad kadwayaw. Kasanon no mga asawa kan taon. Sa anak ang mga asawa, tawan iti panunot ko reta. Jak pagan ano ti mga lay ti pakanag asaan ko matakap-kapin ano? Lando, Awan ti mapasamak akasar. Agguluak no ipilit yun reta nanang. anya. Si Kaman ti makisarita ijay kabsat mo, Nelia anak ko. Apay kano aya adi na kayat amaki asawa kayo manan nanang. Abangan ka no kwartaan naklaang ti agbalin nga asawak. Imbagak akasapulak laang ti kadkadwa. Ngam iso kanungay akad kadwa. Kat kunak mo't kasanon no mga asawa. Kunana mo't asaan ka no ang mga asawa. Kasano kuma ang mga asawa dayjay kat sadot mat. Mabutang iti responsibilidad dayjay nanang. Iso adi na kayat ti mga asawa. Di mo't ngamin agtrabaho. Talaga asaan nga agtrabaho dayjay. Taadda kayo anam-namaan na amang tag iti kwarta na nanang. Ha? Ruwaman nyo mga men. No dumawat kada kayo, ikanyo mat adagos. Kat agungat mo nga rod no jak ikan. Pagsasawan na kitag kakasakit. Saan anasaya at tikas jengar aramidan na? Saan yun apagrebengan timang biyagkan kwa na tadakulan? Da kayo kit di kumaati ikan na iti kwarta. Nagdakulan abagi saan nga trabaho? Anak ko, Alaki di, no kayat yu pa'y timaki asawa, aramidan nyo. Nasimpot mo't ni tatagudok. Ken agpada kayo nga agpenpensyon, iso nga awan problema dita. kasanon nga ije kabsat mo. Siyak ti makaamukan kwa na. Ungtak no lapdan na kayo iti kayat yung aramidan nanang. Awan karbangam amang lapad kin ni nanang iti kayat ng aramidan landong. Apre kasta ka? No anya ti ammom apagragsakan ti nata, suportaram, saan akasta nga tamkit din. Ammom abakutan ni nanang, ng pagsasawam iti saan anasayaan. Manang, Apay adi mo kayat amaki asawa, kat kayat na nga rudmat yadda katakunay-nay na. Apay, mabutan ka nga ipanawan di pakiasawaan na dito'y balay, kat awan taon ti pagdawatam iti kwarta. ha? Saan ba ta? Saan mat nga? Naglawag mo aramidan. Nakadepender ka ngamin akanayon kin ni nanang. Nagdaklan ka akarne, ngam di kag trabaho. Di ka lamas yan ijay inata. Apay, sika, kayat mo aya makiasawa pa lang ni nanang kat bakutan. Kayat ko nukas na ti kayat na. Suportarak iti anyaman nga aramidan na. Basta pagsayaatan na lakit di. Awan dakas na no kayat namanen ti makiasawa. Apay, dagiti laubing ayat ya dakarbangan na ang mga asawa. Patlimat dagiti babakit kan lalakay at damot karbangan da. Tao damot. Ha? Ang trabaho ka kid agagawa ka tapno saan ka amang namnamalatan iti-itid ni nanang akwartakan ka. Talaga ka di adidakdanggan tatang. Kaya't yulat na ti mga asawa. Wain, anak ko. Nakasapulak ni nanam apasita iti biyag ko. Ay, natangka na talaga ti ulo yung alaklakayan. Uray anyat sasawam. Basta mga sawaak no kunak mga sawaak. Uray ko mano tayo kaubingan na ti asawaan nyo. Tapno da mga sikaso kada kayo. Diyay mo't padayo na senior citizen tinapili yung. Maday iti ubeng tamangan no isukat nak. May mayat ni pasita.
Ta sigurado adinak to isukat day jay. Makammo kayo. Ay, awan mabalin ko no talaga kasta ti kayat yo. Kahit pag nadan nyo nga ron ngay. Ay, di kay pumanaw dito balay tatang. Awan kadwa may ti apo ko yun ditoy. Kat no manugot kalakit day ayawid ko ni Pasita dito'y balay, di dito'y kamay nga agnaay. Ay, ngala, wala na. Dito yun ti pagnadan nyo. Basta di kay pumanaw dito balay. Nalpasan ti kasarmikin ni tatam agudo anak ko. Iso asumuro takon kan kwa na balayda. Ni, apay nga pumanaw kayo. Dito'y balay ti pagnaadan nyo Ibagayo ka ni tatagudo, ta umay agnaad dito'y. Ijay kanumot balayda ti pagnaadan me. Kan talaga akas ta ti rumbeng, talalaki ni gudo. Siya tiyawid na, ta babae ak. Iso nga agawid akon ijay balayda. Anya? Sumuro takmot nga rod ka na kayo nanang. Diyak kaya tiyak bati dito'y. Mabuti nga. Awan kadwak. Iso nga umayak mo makipagnaudak mo ito ni balay ti asawa yaw. Pasensya kan kadwak ti anak ko nga agnaad dito'y balay yugudo. Awan problema dita, Pasita. Basta agkatunusan na lakit di ti anak ka. Kan sana balay, ta adapay mo't bakanti asilid. Agyaman ak nga rod gudo. Saan mo't ngamin ang maisiin na ti anak ko kanyak? Wen, maawatan day ta. Ta nabayag kat nga ro na nagkadkadwa kayo. Kan isok ti buridak nga anak mo. Aggunay ka mama dito balay si Kalando. Di kag senyorito ditoy. Makikabbalay ka lang ang kasta ka. Ni, tanagam mo ti panagsasauma. Tadamot share mi iti inak ditoy. Apay, ti kunam papakpakan kami lang ditoy. Magpinpensyon mo ti inak tap ng mom. Wan, nga magtrabaho ka mata. Da kamilatan ka ni nanang mo taglutluto. Agin inaw ka nagdaldalos. Ngamsi ka, day talagid, idda ka nagsilsilpon tararami daw. Ikat trabaho ti babae na kita. Apay nga ipatrabahom kanyak. No apay mga minasimur surut kay ti inama. Tanyat kayat mo. Bukudan nyo ti kwarta ti inak. Ay, sana mabalin. Da kayo kat ti paggastusan nan. Ay, excuse me, adama pensyon ka, mak. Saan may pagtatakkunan ti pensyon ni nanang mo? Gusto na itan. Aga pa kayo maday. Day tatao ti dimta nga riribok di ti balay. Papanawan nyo day tatatang. Si Kati pumanaw tadda anak mo. Rumbeng alumasin ka ni ti pagnadam. Apay, ayan nga min ti ama ti anak mo. Tayso kumati ka balay mo. Ay, awan bibiyang mo. Manakibiyang kapay gayam alalaki. Gusto na itan ko nakmay. Alya kayo ka day. Ala, umadayo ka dito yan, Greta. Agsin na kayo, tapno saan kayo nga agapa? Agawid kan sapay la ijay balay anak ko. Tani, saan kayo mo't nga agkadot-dotan kin ni Greta? Apaya papanawin dak. Lukayat yo, dua tayo nga agawid. Ay saan ang mabali na anak ko? Taada ka nga rod asawa kong. Iba kayo ka ni tatagudo, tayo di balay ti pagnadan tayo. Di na mapanawan ti anak kan apo ko na. Tababae da. Awan kadwada ditoy. Kert, iso dalatan ti masursurat. Madi ati kasta. Ay, saan kay mga rod nga agkaalaan kin ni Greta? Makibagay ka nga rod anak ko. Siyak ti makibagayan. Asino da kumapakibagaya? Ti kayat nantumot kat aginaw ka nagluto ak kat trabaho na ababay na ita. Amuyo mo't nanang, saan na ka na iruwam iti kakasta trabaho? Anya ti aramiden tagudo. Makipin natangkan mo't jay anak ko. Di na kayat ti pumanaw. Ala, di mo pilitin no talaga di na kayat. Masikuranak nga rod no kas jay nga agapad akin ni Greta. Kanayon ti panagsinumbat da. Tangay saan amabagaan na iti anak ta? Data tagsakripisyo Pasita. Ha? Anyat aramiden tangay. Data ti pumanaw. Libasan tayo da.
Makamudamutan iti bagbagida. Tapno tumakder da iti bukod da asaka. Umayak man manang. Ne, si kamat gayam lando. Ay sobra ka ah. Ayaman ak manang. Umayak ko mabumulot iti kwartam. Awan isa angkon. Anya? Di mo't ngamin nagaw-awid ang dananang. Awanan, saanin nga agawid dananang. Tanapintasan ti business da iti lugar nga ayanda. Un nga ron. Kastamlatan na kanayon, di kagtrabahon. Pasiglata nga utangan ti pangalaam iti kanam. Manang, Awan na, suruam at agtrabaho adin ko. No kastamlata na kanayon, awan na saya at pagbanagam. manang. Kita ama. Nay, adun ti utang mo kanya. Ngamjak pulos agsinger. Taam mo nga awan pagbayad mo. Iso apasensya ka no awan maitid ko kan ka. Agbayad ka pa yung umunaang sa kantumanan pa utangan. Manang, Saan apa nagimot? Ngamjak kayat amang namna makalatan iti mait-itid kan ka. Agagawa ka tapno adda paggatang mo iti kanang. Kumusta ka nun di anak mo, Gudo? nag-apply ka daw para abroad. Kat ti anak na ngay, asino ti mangkadwan o agabrudan. Alaan ta bakit? Siyak mo't na ti mabalain apang ibatyan na iti apukaw. Katun naimbag man ta nakapanunot mo't laeng di anak mo. Una, taagbisin ti anak na ano saan nagtrabaho. Talaga nga impeteng ka wajak ikan iti kwarta. Tapno agporsigay ngagtrabaho. Oray siya. Kastamot laeng ti naramid ko. Mamin ano adumawat iti kwarta ti anak ko. Ngabjak pulos inikan. Kahit, kumusta mo tan nilang daw? Kuy-kuyugan ka no ti bayaw na nga asawa ni Nelia nga anak ko. Mapandaag karkarpintero. Ay kat mayat nga ron ah. Naimbag lakit din ta napanunot ta ti pimanaw. Tano saan? Nakadependar payla kumadagiti anak ta kadata nga aging gaita. Uwan bakit? Kat maragsa ka na para karagiti anak ta. Tangay at na nagkinaawatan ta, Glory. Agkasarta ko man. Kasar nga dagdagusan. Apay, hanta pa nga agpapas nga agbaro ka na agbalasang. Mapanan ti tawag. Agsimpatakit din. Taditan tumot la turungan ta. Kaya't ko ti maddan iti anak. Aguray pa yung mata. Hanak pa nga ready. Kaanon to pa'y agkasarta nga. Intun natangan ta. Kat, agbalabas ta pa yung matiti uray duwa no talo nga tawan. Ta pag-amamuan ta kasjay. Nabayag unay nga orayan dahi ta, Glory. Agam amutang matan. Nasimpetak. Nasimpet ka. Patyag nga agkaalaan tantaw. Aguray pa ko nak matjire. Hanak kumamat nga dagdagan ata hanak pa nga ron nga ready. Dato ti abang ko tadta nga bulan iti boarding house ko na Agnes. Pasensya ata medyo naladaw. Nadili nga mente sweldo may ije trabaho. Okay na, Glory. Ay, wen, adamat nakita ka lalaki ang naggapo di tadagus mo iti rabi. Jay ka din nobium day, Jay? Ay, uwan na. Dagulit nga ron. Basta umayakat, ibaga na nga agkasar kami kanon. Kat hanak pa nga ron nga ready. Nabayag sa matan nga agnobyo kayo. Apay, di ka kadipay nakasagana, balasan ko. Haan pa'y Nana Agnes. Kaya't ko pa nga minta agpapas nga agbalasang. Aywan, ada malagip ko. Di mo't ada imun una anobyom ngam dayjay alalaki. Ay, uwan Nana Agnes. Malagip yung matgayam. Ni Florencio dayjay. Oo. Ngam awanti formal break up may kanya na. Iso nga mang namnamak pa'y lang nga agsinublian kami to. Oh,
Kayat mo sa uwan, mas ayayatom jay imo na anobyom ngem jay agdama. Ay, kasla kasta nga ruta. First love ko nga minday dyan nga Florencio. Love ko matkait di day dyan nga boyfriend ko tadta. Tagwapo matlaang. Ori, kita balasan ko. Saan na panakibiyang daytoy No di kat panangisakit. Taawan kat nga rod dagiti dadakkel mo ditoy. Kat siyak ti landladim ditoy. Iso bagbagaan ka lagtamot, anya? Awan na Agnes. Awan problema matkait diid ta. Tingitingem anaimbag tiriknam. Taamagan met no mangnamnama iti awan jay agdamaan obyom. Ay, makitanto matkait din o kas ano. Talaga gamin nga hanak pa nga ready. Kan baka nga'y bigla nga agsabat man ang tidalan me kan ni Florencio nga ex ko. Isu nga haan pa'y man lang data kasar-kasar. Agkasarte may sa akasinsin mo into no may alawas, Jeray. Agsasaro daw na iti kakasinsin mong agkasar. Sika nga'y, di ka pa'y mga sawa aya. Adamot tendobiyam. Dahil tangarot ti problema tatang. Mamin, ano nga bagak nagkasar kami? Ngam saan kanupay mo't na nakasagana? Mga no saan na napudno ken kaday nobiyam? Di ka pala sumapol iti sabali ngay kasarmaw no kasta. Anya mo ti kasta nga'y bagbagam mo talaklakayan. Apay kastalat kalakanan ti panangisina na itinubya na. Kat nabayag mo basitan nga da nagkinawatan da. Day tangarod kay nabayagan nga agayan ayat da. Nga mapaya di na pala kaya ti paikalay sa iti anak da. Agkatanya tamom nga'y no adapay na unpo nagarason. Kaya nakanupay ti agpapas ngagbalasang nanang datang. Awan day ta. Apay, di na pala na ipapas. Anya tinagbalasang mat itikas jay atawon na. Rason na ladaytan. Paraw paula siguro ti panagayat na ken ka sa kasta. Jaka mo atatang. Namin anon nga imbagak nagkasar kami. Kam kanayon mo't nga agkad-kad. Agkaturayam lata no kaano tiyaan nugot na anak ko. Kanayaywom lata. Ang mga nagpakpakipot laeng. Dahita ka, ti madi ka na kayo, babae, tan nalaing kayo ngagpakipaut. Kundi pakiipot kayo, ngam iton unag yaw, kaya tsumatlag. Ay na, saan nga amin na babae kat kasta? Kan adamo lalaki ama nagpakipot Apay babae lang aya. Unang man-manaw. Kadwa na babae ti pakipaut. Ti kayat siyaw kat maay-ayo kayo akanayaw. No siyak, pagan anom ta mangay ayaw. No di na kayat baybay amaon. Isa sumapol kakit day niti sabali nga asawa manakaw. No kasta nga agpakipakipot tanubyam. Maudin nga awis ko ken karay ti Glory. Makabanog mo ti aguray ti mabayag ka. Karigatan day ta aguray ti mabayag. Isa maudin nga awis kan saludsod ko day ti ken ka. Umanugot ka na makikalay sa kanyak wano saan. Ni, anya matdatangay, kaslamat nga presyuran nakon. Sa bali matante tinorte pa nagdamag mo. Nabayag mo't nga minan nga agayan ayat ta. Ngam di mo mo't kayat ti paikalay sa kanyak. Han nga jay hang ko nga kayat. Hanak lang nga ready, kunak. Nukas na, talaga di mo pa'y kayat. Ay, hanpay nga talaga, Jerry. Iso nga pasensyan Sapay ko maata maawatan nak. Suruom ate aguray niya. Uray talabnak mat. Ay, Han kakadingaganat nga mga sawa taubing tapay mat. Makauray data kasar. Agurnong tapay. kadamot ornong kon. Kat na yun ang tapay Narigat no matukol ti aklong ako na da. Dakal ti magastos iti kasar. Hindi, kita Glory balasang.
Ta mga numauma jay nobyom ang mga awiskin ka iti kasar. Kat sumapulan iti sa baligay kasar na. Ha? Hana nga maaramid data na Agnes. Kat nalab dayjay. Mauray nak. Apay gabi na aya, di mo pa'y lapat ganti kayat na. Madlawa seryoso, jay nobyom ken ka. Ta kayat na kangarod ngay kasar. Madmanuti kas ta lalaki balasang ko. Kanayon kumat ngamin nga may tagtagainap ni Florencio nga ex ko na Agnes. Nga kampay di kat ako'y kuyo kami ngagpaspasyar. Nagragsak kami kano. Kanayon ko kano nga ikikan iti sabsabong. Aniya, sika ti bagmangtad iti sabong ken ko na. Awan, basta may tagtagainap ko kat siya nga kanayon ti mangmangtad iti sabong kanya na. Ngam, ayos lang data. Ta, idida kami pa'y lang kat isunamat nga kanayon ti mangmangtad kanya iti sabong. Mamadlaw nga ag-in-inayat kami pa'y nga oray iti tagtagainap lang. Hay, tagtagainop laday ta, Glory. Wanangam no po may sungay. Kas anon nga ino da kami gayam tagkagasat. Iso nga, urehaan pa lang data kasar. Taba ka bigla kit di nga agsubli ni Florencio kanyak. Kat maurnos mi man ang tibagbagi mi. Oh, saan mo nga rod alaw jay nobyom ita? Lab ko matkit di nanangam. Basta, han ko nga mawawatan tibagik. Kasla agparparyak na nga talaga nga hanak pa nga makiasawa. Takasla agsublin tumanan ni Florencio kanyak. Papa Nam Jerry, sumipngatan ng rumwar ka pa lang. Mapanak man di balay da San Ramil na nang. Adda ka no tayo balasang na ipag na kag. Agad, anya ita. Kaya't ko lang makita di bagbaga na nga ipag na. Napintas ka no kag. Napimpintas ka no gamli bakit na. Nay, kita ama, tamangan no malipatam nga Danubiam ni Glory. Sa anak matla sigurado iti dadya Glory na nang. Tadi na mat kayat ti pa ikalay sa kanyak. Saan pa'y siguro anak kasagana Mauma ako namang ibagbagay ti kasarken ko na. No di na kayat apaki asawaan. Sala, ano di ti mabalin nga ikalay sa? Makabanugmot kat ti aguray. Kayat konti mga sawa na nang. Kayat konti maagdaan iti anak. Si kagayang ti ibagbagan niya ramil nga ipag na ading. Anyat nagan mo itaya. Siyak ni Olivia. Si Kangay. Jerry mat tinagan ka. Nagpintas tinagan mo. Kaslamot la kapintas mo. Ada ka din nobyom? Awan pa'y Jerry. Ay, wow! Nagsayatan. Ada nga rin tsansak nga agaram kan ka aading. Ha? Apay, kurso na danak kaya? Uwan Damo pa ilapan nakakita kan ka ita. Ngam agayata kun kan ka. Iti dayta kinataer mo. Awan pa'y nobyang? Oo, kasla jackpot dyan. Ada nobyak. Ngam sina ako. Tadi na matkayat ti makiasawa kanyak. Isa ano adapan na kaikarik kan ka. Ikalay sa ka. Kit, no talaga seryoso ka kanya. Kit arman na. Dakil tinamnamam kanya. Ngamin, kasta akin nataer ti sapsapulag iti may sa lalaki. Peso? Rabrabakan naksamot ading. Saan? Jak ugali ti mangrabak. I love you nga Rodan, Olivia. I love you too, Cherry. Agyaman ak. Nakaragrag sakak. Ikasarkan, Olivia. Kahit kasanaw. Tulagin tayo ti kasarda jere kanda nga Olivia. Bakit? Ay, kasanon ngay jay nobya na. Nag-breakdangatan aya. Apay, aya apa kasi kuram na ita. Kat di nangarod kayat di makikalay sa iti anak ta. Alanganan ti panagayat na iti anak ta. So, di mon pakariribukan na ita.
Ti amok ngamin kat saan da pa'y anagsina. Kat sidinaan na siguro di inaram na ni Olivia. Napimpintas pa'y kat da nga Olivia ngam di sigod anobya na. Kaya't kao ngagbalin ang manugang da nga Olivia. Kandi si Dido ni Jiray amang ikasar iti kabarbaro anobya na. Isa pagkasarantay idahan pa ka. Apay ngay nga sinamat tanti bagbagam, Jire. Diyak namin makaura yung glory. Isa nagsapulak iti babae amayat apa ikasar kanyak. Kit umadanin ti panagkasarami. Anya? Pasensya ka, glory. Manluloko ka? Parparaw pa o gayam ti panagayat mo kanya? Ulbud? Balangkantis? Traitor? Sorry. Talaga siguro asaan adatati na ikari para ti tunggal may sa. Naliday kan sa Glory. Apay balasang ko. Ay, awanan. Nang ikasar ni ti sabali jay boyfriend ko, Nana Agnes. Anya? Anya ngay, di husto, jay kunak. Saan na nakauray, jay nobyom. Kanada pa'y may nga paglinlidayak. Anya dayta, balasang ko. Ni Florencio nga ex ko. Nabuyag matgayaman nga natay. Anya? Hala, nakamuam ngay. Ada nga min kabagyan na nga friend ko iti FB. Di naman ko isunan o kumusta. Nabayag matgayaman nga natay. Anya? Isungay man, no gutakla ko may din nga nakikasar ka ni Jire. Ay, anya ngay. Diawanan, naladawan ti amin, balasang ko. Agbabawi ak nga naladawan ti amin nga talaga. Sap-sapak ko mga kinumusta di ex ko. Tapno na amuak ko mga dagdagos. Ayawanan na danasawa ni Jire, Nana Agnes. Anyamatan. Nabambanlog da tao naggapoy ti trabaho. Ngam awan makan amasangputan dito balay. Nikat, anyat kahit mo asawan. Pagbalinan nga lila dito'y balay. Inasawa nak. Tapno pagbalinam at agabo. Naglalay nga mon ngay. Ha? So nga roda nakisawak ken ka. Tapno adda agluto iti kanag. Tapno adda mga sikaso kanya. Sikatirumbang ang mga sikaso kanyak tasyak tiyagtag trabaho. Idinto ta sika para balay ka lang. Ay. Di mo lalaengan ti parabalay at trabaho. Tanarigat ti kasta. Rigatam ti panagtugtugaw kan panagid idam iti agmalmalab. Ketwat, apay ti ko na? Saan ang makakatang ti agtugtugaw ka nagid-idda? Nasakit tupay ti bagbagi? Inak man lang makipangan iti balay dananangad. Yawidan nakiti kanak. Panunutin nakmut nga asawam. No kasta, sadot dayjay nga Olivia. Pirmi na lang. Ultimo aginaw ka nagluto di na maaramid. Sapay no koriktarak ti mading aramid na, sintiran na. Iso nga aga pa kami no ka. Ay, nagdarasudos ka ngamin anang ikasarkan ko, ana. Di mo pa'y inam mo ana imbag ti ugali na. Wan nga ron nanang. Saan gayam nga umdas ti kinapintas ti babae no sadot mo kan man nakiapa. Mapukaw ti panagayat no kasta. Ita, mapanunot mo, ti kamalim, anak ko. Wan nanang. Agbabawi ak anang ikasar adagos kan ni Olivia. Tanagalas mo't gayam ti ugali na. Hello, Jiri. Apa nga imawag ka? Mabalin ka diti umay di tatagos mo, Glory. Umaya ko magkidaw iti pamakawan ka. Ni, para itian niya pa ilangay. Nakapasulakan ka. Kayat ko asunitan. Umaya ko man, mapalubusan na kasumarong kar di tatagos mo. Ay, baka makita na ka ti asawam. Saan? Di na amuti umay ko dita. Umaya ka, mabalin? Kat, sige makamo ka, Jiri. No kasta,
Sadot jay na asawam. Well, Glory, nagalaspay ti aramid na. Manlaki apa. No kasano ti kinapintas jero pa na, isumat ti kinaalas ti ugali na. Babawi ka nang ikasarkin ko na. Dayta ngamin kata agganat ka nga mga asawa. Anya nga itata. Sinaakon ni Olivia. Datang tagdan na, Glory. Anya? Si kapay laeng tayo ayatag. Pakawanan na kuman, tayo sublita tinapalabas ta. Ay, kasano datangay? Agbalinakit din nga kabit mo. Please, agsinubyan ta kuma. Ay, kinapuno na. Ay ayatan ka pa ilang ingganatad ta. Oo, no kasta nga ron. Agsinubyan ta na, Glory. Ay sus, delikado ti aramidang Glory. At nasawa ni Jerry. Sumapul ka laangan iti sabali a pakirelasyon dumaamuan ti asawa na ti aramidon nyo. Ang mga noan niya pa'y ti aramidon na. Siyak matay mo no na nga girlfriend ni Jerry. Iso na lang tayong kasar na ngam siyak tayo mo una nga nobya ni Jerry na Agnes. Mas dawa ka, ta siyak matan tinagbalin nga kabit. Kat siyak matay istay kasar na gamin edi. Siyak nga original nga nobya, siyak tinagbalin nga kabit. Kat talaga kasta balasang ko. Dakdakkel ti karbengan jay asawa na kenkwana ta iso tiin kasar na. Hay! Basta siyak ti original nga nobya ni Jerry. Han nga agpakalaing da nga babae. Tay nagaw na lang tinubyo kanya. Adda ka diti anak yu dito'y tatang? Nay, awan mat palasang kaw. Apay ka, day. Jay agpay so ti bagayo tatang ha? Adda dito'y wenno awan. Di yu limang ti anak yu. Awan nga raod. Napanan na kami na Diyan nga rin mo. Saanan nga gaw-awi di dyan agusmi. Agbababae lakit din dyan anak yu. Ha? Ay, awan amok dita palasang kaw. Ha! Di nalapad padasan ti agbabain. Taamangan noan niya ti maaramid ko. Apay? Asino ti timawidan dyan anak yu a babaero? Ta kayo? Ha? Saan ba't Imot pa dyan anak yu. Di nakik-ikan dit sweldo na. Sino ti malalaan na nga imot? Ta kayo? Ha? Ay, sa anak mo't nga imot? Panagkunak. Sika ti ayan ti problema balasang kaw. Sadot ka kanungamen. Ken man nakiapa ka. Isa mapukpukaw ti ganas jay anak mikan ka. Kitno iso ti man nakiapa. Ha, lima lalakyan ang man nakiapa. Nagalas ti ugali na. Nang tawtawidan na iti na diyang ugali na. Da kayo? Pumanaw ka na awan na sayat nga ibagam, Olivia. Ni. Agpapada kayo iti ugali. Nagalas ti ugali yung pamilya. Sika, tinaalas ti ugali na. Ay nalakay, bye-bye amon. Di mo tutupan. Nagalas ka ti panagniw-niwat na dya babaen. Ay, hanya ngay. Di nakatumpong ita apera di anak ta. Sika ngamin, dinurugam di anak ta mangikasaradagos. Alala, di ka nagpabasol bakag. Talaga siguro matakas niya tigasat ti anak ta. Ti makaasawa iti palengkera. Jerry, apa nga ada pulis itarwar? Ha? Pulis? Apay ka no? Ay, mabutbutang akon. Kasla ito'y matikit-kita anda. Jerry! Rumor ka dita! Ha? Di among! Diyak masurutan ti sa bali nga umok mo! Awanan kayo di baik! Di asawam sa matdayjay. Wan nga ron. Ay, kasano ala surutan na dito? Luktang na ito'y! Awanan kayo iti baik! Jerry, kasano dato yan ngay? Ano daramitin ta? Relax ka lang, Glory. Siyak ti makaamo ang makisarita iti asawa. Papanan nyo nga agasawa, anak kaw? Mapan kami kanu ijay bagyo, tatang. Nay, apay, na kayo laan. Saan da kami nga ikuyaw, kininanang mo aya? Ha? Jones, we will come also with you, We want also to go in the plaza.
Okay, come on, Tatang. Let's go. Bakit? Ang sungat kan. Kay ikuyog data da George Kinley sa Ida Plaza. Darasem. Napanan di asawa mo ngay, Lisa. Napanag si RBE, tatang. Itay tayo pa'y laapo manag na. Abay, di tayo pa'y mapanmangan aya. Saan ka no pa'y amabisin ni George, tatang? Nyamit tayo. Pabisina ko. Kunamkin ko na at adakil ti tiyan na. Ado pa'y la siguro ti abasto ti bito ka na. Rumaneri ka, Delio. Apay nga minasimurot ka, no rumaniklamo ka mo't. Nagbati ka lakuman ah. Ibagam ngamin Alisa. Ibagam anabisin ni nanang mo. Ni, apay asyak man tirason mo nga ay. Umuna ka nga minan nga gawad. Mangantayo pa'y mata. Kunang mag-shopping ti gagara tayo dito plaza. Magmagnamo ilagayap. Adumag ngamin taksay. Ngapay aditay aglugan. Kasta nga minti kay kayat ni George ngar aramiden, tatang. Ti magmag na. Kasla nga rod saan amabamban no. Ay, makapanog mo di pumanag na. Makapabisin pa'y. Ibagam iyasawam tayo pa'y mangan. Maulaw ako ditibusin ka. Remor kay samot kadali sa idikalman kabagis. Napanan nyo nga eh. Napan kami man iya bagyaw. Ha, impasyar na kami man di puri ni ramanugang me. Ay ha, imbag man. Kat, nagpaspasyaran nyo nga eh. Kuan, nag-shopping kami. Hindi kuan, nang restaurant kami. Hindi kuan, nag-shopping kami manay. Ay, nagmayatan. Anya nga'y matirik na ti adda manugang na a foreigner kabagis. Ay, mayat akabagis. Kamayatan iti amin amayat. Diyak nga ron namnamahan ang makamanugang kiti foreigner. Oray na bakit ang nabalasang ni Lisa? 45 na nakaasawa pa'y mulan. Kat foreigner pa'y. Ay! Diyak ni namnama ang makaasawa ni Lisa iti kasday. Kunak naon mangayat iti ka anakabong. Tanabakitan lang nga ron abalasan. Nagkutong ka nagnisit pa'y. Ay na, di mo tagibasitan tila nga jay anak mo. Takakas jay a klase ti type dagiti foreigner. Pang foreigner ti pintas na kabagis. Nga raw. Di ibagbaga tayo ana alas. Napintas mo gayam ka nagiti foreigner. Anya mo dagiti nga imbagbagam ka ni kabagis mo, Delio. Ti ko namjak nangag, ti nagsarsaritaan nyo itay. Nag-shopping nga ibagbagam mo't. Ulbud ka mo't alaklakayan. Hey na. Nagdamag kin ka intang. Huwag ko namlatan. Alangan nga inak ibagbagaan nagnalat inararabid tayo di bagyaw. Adi tayo nag-shopping. Kamanano kumano ibagam tagpay so iti kabsat mo. Kababain. Foreigner di manugang ta. Langataw ti panagkita na kinwana. Big time ti kasdyan. So ano agdamag? Huwag ko namlatan. Tatang, nanang, anya nga'y, yawid na ko ni George ije pagilyanda. Ay kit mayat Tapno ag citizen kamutan iya pagilyanda anak ko. Agan anad kayo iti flight yu anak ko. We are leaving now, Nanang, Intang, Tatang Delio, till we meet again. Oh yes, ay, my handsome manugang. Don't forget to remember us, you pauit as a mani. Ilay bagbagam mo. Di ka lagpain, Delio. Ikit manugang tamay. Awan mo sabsabali ka natan. Pagbay ng pailaang day. What did you say, Tatang? I said... I do not mind what he said. You go kit Dina so that you will not be late in the airport. Alang nga rod, patuluyan min nanang. Tatang, kamo nani, let's go. Okay, honey. Nanang, Tatang, we're leaving now. Bye-bye. Babayaw, may handsome manugang. Agad nad kayo, anak ko. Ay, napanan Dalisa. Makapaikawa mo't. Awanan dyan nakta dito'y balay. Huwag nga ron yung sa nabanan. Taba pan agakop iti dolyar dyan anak tayo dyan abroad. Maday ta ka manon. Tilay bagbagam.
Amom nga rod ayan, no ado ti kwarta dyan nakasawaan na. Kat siyempre foreigner nga ron, di ado ti kwartana. Kano masayangan to pa iti pagplay ti tayaw iso nagnagna tayaw. Kan budget may lamin akin kinan tayaw. Nainot siguro met aguro ornong siguro iso nga agtip-tipid. Di mo lang mo Ay, nabitla nagamam mo dang nagasawa dat. May mayatin tikas jay, bakit? Ta mga numaagaw pa ti sa bali ni George. Sayang. Ay, sapay ko mga rod Tagbalintuan naragsak dyan anak tay ti puder day dyan lalakay. Sapay kumatay patag na itagnanayon ti anak ta. Lisa, honey, stay here at home and I'll go to work. What I am supposed to do here nga? I am so boring, honey. I want to work also. I don't want you to work. You might even get courted by someone out there. So just stay here, okay? I'm just here all alone. I feel so bored staying here. All right, honey. I'm leaving now. Bye. I want to go out. Can you give me some money so I can go hang out? No, that's not allowed. Just stay at home. You're not going out. I cannot give you money because you might spend it on all sorts of things. Nakaimimot ka matgaya. What did you say, honey? I said, nakaimimot ka. Pati makan, limitado. Kitaam ni, kimutong ako. What are you talking about? I don't understand. I said, lawlawan ko anak ki asawa kan si murot kan ka. Permi ababawik, George. Hello Lisa, kumusta kan nga dito abroad? Kumusta kayo iti asawam? Ay, nagboring nga rod nanang. Kasano, awan ka aruba mi ditoy. May sa abalay tay ka aruba mi ditoy. Awan pa'y pakibyangan na iti ka aruba na. Sa baligayam ti style da ditoy. Saan akas dita Pilipinas? Amabalin mo ti makikaaruba amapan makiis-istorya. Dito'y awan pakibyangan ti kaaruba kan ka. Saan da ka pansinan? Anya, apay di ka pala nairwam ay anak ko. Diyak kayo tikas ti ang klase ti panagbiyanan. Pero may aboring ko dito'y. Di nakmat ngamin kayat apagtrabaho ni George. Amangan ka no armandak no rumarak dito'y balay. Anya, apay naimon ayan ni George. Ay, pero minanang, iso asa ko lang maigaman ti cellphone ko no kas di amapanan ang trabaho. Anya, sana bali basta saan ngagkabel. Saan matkit di? Nung sa bali ti style na nanang, tanga din nakmat una yun. Ay, sa anak anawaya dito hinanang. Agatan niya nga ro ti plano ngay. Kasla kaya't kunti agawid dito Pilipinas. Anya, imbag ano palubusan na kati asawam. Agpakpakaasi ka. Ay, alah makamuka nga rod Ang magpanunot ka na imbag di kag dardara sudos. Pagsaritaan nyo na imbag iti asawam ti planom. Tapnawan tumpwar arire anak ko. Nay nangalaam di tarilom dilyaw. Ginatang ko yu ukay-ukay. Adumot gayam timported ariloy diwagwagan. Nay, napintas mo. Uwe na, naggaboy jabor daytaw. Nalakalaang ti pananggatang ko ti daytaw. Dadadadahil na. Saan nga gandar? Sa ginatang mo no dadaal gayam. Inak to iparipir Kat usaram to nga rod ano na repairan. Di mo usaran na dadaal. Amo na pa'y nga ron no dadahil daytaw no saan. Diyak ibagbaga Nay, itala ang makitak anak karilo ka, kabagis. Ne, napansin mo materilok. Impawit man tay foreigner amanugang ko. Ay nay, imbag man. Naidumdum at style na arilo Si kabang matyan na manugang na foreigner. Ay katmayat nga rod nakatumpong ni Lisa itinasingpot kan naparabor nga asawa. Wala, kan foreigner ko naman. Ay, Kat, kumusta mo ni Lisa nga anak mo ijay abroad kabagis delyo?
Ay ket mayat ti biyag na iti sidong ti foreigner nga asawa na. Nagdakil ka no ti balay ti asawa na ijay. Dudwada nga agnanaad. Ay masapul nga ron nga agsikukan Tapno adda kadwada ijay dakkala balay da. Wen kumagarod. Tapno maddan kami matan iti foreigner nga po ka. Ngam makaanak pa nga ni Lisa kaya bumakmutay. Ay wan bareng napigsakat ti dara dagiti foreigner no mailaw kada tayo a Pilipino. Nagmayat nga ron ti kombinasyon da. Da kami lang, tinakamanugang iti foreigner dito lugar tayo kabagay. Iso nga adulaki, dito mapapal ka na kami. Ha? Ay katadala ta siguro mat kabagis. Bakit? Apay, awan pa'y pauit dyan anak tamanipod abroad. Pauit nga. Kwarta nalipatan na tansamot tan dyan anak ta. Sagpaminsan pa'y nga umawag. Manmano ka no nga minama ka silpon. Tapasaray igaman nila kay na ti silpon na. Di mo't lag pauit iti kwartatan. Kat dolyares mo't ti kwartada ijay. Apay ngay nga ta. Diyak ka mo Mabainak lang agdawat iti kwarta. Tani, awam mo trabaho dya anak tayo dya abroad. Apay, saan nga tangay ikan di foreigner nga asawa na iti kwartada? Adat sirbina alaki asawa iti foreigner ngay. No di da ikan iti kwarta. Diyak ka mo Mabainak ngagdamag. Maburburing ka no nga ron ijayan. Tadala ka no iji balay da. Kit mayat kit di ano kastata saan nga agbanawg. Di na pa'y kaya. Sitting pretty. Kinkasla prinsesa di sidong tasawa na. Diyak lang mo tani kunana mo tan na imon dya asawa na. Ay na, kagangay lang day ta imon-imon. Love na nga ro di anak ta. Iso natural lang nga gimon. Awagat tuman di anak da. Agparik na akman. Bareng pauitan na tan iti kwartata. Hello, Lisa anak ko. Kumusta kan nga dito abroad? Ma'am, ado ti mga apal kin ka dito lugar tayaw. Kin oray da kami adadakil mo. Apalan da kami. Tanakamanugang kami kano iti foreigner. Anya ko mati apalan da kanyak ngay. Agbababawi aktupay anak ki asawa kin ni George. Nay, anya ko mati pagbabawiyam. Kat adda ka lang arunin dito abroad. Nagboring. Kaslaing mayak lang nagkatulong dito nga awan sweldo na. Ha? Gaputadyak kayat ti maboring. Tila aramida kon dito'y balay. Nga makabanog mo. Nagdakil ti balay ni George Adalusa. Isunsamot nga inasawa na. Tapno at dagbali nakatulong na. Anya? Kat ano sa mun basta ikan nakalakit dito kwarta? Pulos tatang. Di na kayat nga ikan. Tadi na kayat makaruwarak dito'y balay. Kasla akbalog dito yun. Tadyak makaruruar. Anya? Apay ngay. Kimutungak pa yun. Gapo iti stress. Ma-stressak dito itatang. Ay na, ano sa mun may ruwam kanto anak ko. Sa nabalay, tadakan dita abroad. Kit pakaydayawan mi unay day ta adadakil mo. Tanakamanugang kami iti foreigner anak ko. Kaya't kundi agawid tatang. Diyak kayatin dito. Ay saan apay nga agawid ka. Agawid ka kahit agsubli ka man ay iti kinarigat ti panagbiag. Anyalat sa wundag iti tattaon ngay. Sapay kanayon ka nga ipanakil ka na kwada di taol. Ibagbaga ka na pintas ti biag mo ditan. Senyorita ka. Tadi na ka kahit apagtrabahon ti asawam. Pudno adinak kaya tapagtrabahon. Ngam dinak matikan iti kwarta tatang. Kan naimon, iso adinak palubusan nga agtrabaho. Kan rumor dito'y balay. Anya? Iso nga agawid aksan. Sa anak ka naragsak dito'y. Ay saan? Anyat kung dito yung agawid ka. Katawan mo trabaho. Awan no panawa mo ti asawam. Bumabaman ti panagkita ti tattao kada tayo. Kakaisuna ang imatubas iti panagkita da iti pamilya tayo. Tadda na ikamang aporiner kada tayo. Agawid ka kiday. Asikasurkin dita asawam dita. Hello anak ko, naimbag man tayo mawag ka. Kumusta kan?
Nanang, nagapa kami kini George. Si Sophie Manawa. Ayan mo nga Rudit hangay. Magmagnaak dito'y kalsada. Ay na, papanamon ngay. Diyan ka mo, Nanang. Kumpurmi di basta pumanawag pa ila ijay balay. Tamangan numakabil na ti asawa. Agawid ak tumod lang. Nga magpagnaag pa ila. Ay na, uwan tanay. Awan sa bala papanam. Isong agawid ka kiday. Anyat nagapaan nyo aya. Maburburing ak lang arudan. Umanimon pa ilang matay dyan, George. Nagsapat ti pungtot mi, Nanang. Ay na, di ka unay nga rin umadayo Ang mga numayaw-awan ka dita. Kaya't kung tagawid dito Pilipinas, Nanang. Kasi kaano palubusan na katasawa manak ko. Di nakpalubusan tayo dyan, ngam kaya't ko taglibas. Anya? Asino ta kasarsaritan bakit? Ni Lisa Kaya't nakanutagawi dun. Kasaritam. Hello, Lisa. Apay manin aya. Tatang, agawid ako. Diyak kaya't dito yan. Ma-stressal dito Mapuri nga. Saan ka naragsak ititan na ti asawa? Kabkabilin na kaya. Saan matkit di? Ngam nagsakit di pa nagsasauna no agapa kami. Ikit talaga kasta Sensitive kan sa amot ngamin unay anak kaw. No agungat ta asawam, aguli magkalaang. Nakais-istrikto. Si Luso, nakaimimot. Kaya't ko tagtrabaho, tapno adda kumamot kwarta. Nung di namat kayat, naimon nga minunay. Ala, agpakumbaba kalatan tanay. Adda ka dita pagilyanda. Mairuam kan tumot lang iti ugali na. Basta di ka agaw-awid. Adda ka nga ron ditan. Sayang ti kaadam dita. No agawid ka anak kaw. Madanaga na katalagan lakay. Saan mo nga umawawag dyan nakta? Kumusta nga tan? Nasaya at ti kasasaad na ijay. Gagangay ti bumakit. Nagbali na sensitive. Arsagid launay siguro ni Lisa. Iso nga agapa na iti asawa na. Ay, Sayang lang. Ta saan na makaanak ni Lisa. Adda kumamot puliti foreigner nga po ko ta. ay awanan. Saanan nga ganak dayjay. Nay, adda umawag. Ni mo George na manugang talakay. Ela, sumbata matagos kan bakit? Amangan no agipahuit iti dolyar. Hello, George. Hello, Nanang Intang. Lisa is going home to the Philippines today. I will take her to the airport. Today, George? Yes, Nanang. She is insisting on going home, so I will allow it. Because I don't want us to fight again. Yes, George. Please tell her nga rod, to call us. Okay, Nanang. Bye. Anyat ko na na. Agawid ka nun ni Lisa. Urayan ta tiawag dyan anak ta. Tasabtan tanto ija airport. Manganan, anak ko, nakaluli magkamanan. Nagatayo tinakaiturungan dagiti matam. Umay ka manganan Sige lang, Nanang. Mangan kayong tanabsugak pa'y. Kaya't ko't imatulog. Nagida ka mamanan, anak ko. Mangan kayon, tamaturog ka. Maturog ti kayat ko nga aramidan. No kunada nga ulimak. Keep silent. Stop crying. Anyat ibagbagamon ngay anak ko. Bakit? Apay nga akas tumutod anak ta. Agkakarang mo ti ibagbaga ka na aramidan ran. Rinabii mo tan asumanaong agmay-may sa. Ay, panagkunak. Gapo siguro da ita itinakaro nga stress na idija abroad. Na-stress la unay. Kasta nga tagagparisaw. Kanya pa'y kumangay. No si kantumang ngamin.
Imbis na nagawid pa ilay ngam linapdam. Ha? Anya nga ita, kimarula ka nga rodan di sitwasyon na. Di ka pabasol, bakit? Tawan mo ti akin pagayatan iti napasama ken ko, ana. Kanayo na mga minay bagay di nga gawid ngam linaplapdam. Anya nga ita, isabasol mo da itaw. Kahit, anya nga rutaramidan ta. Ipagas ta ate anak ta, tapnagimbag, kasimot. Alam nga Rod, intay paagas to anak ta. Bakit? Uy, Rosing, buludak man jay blender yo. Ah? Ay, usarak kumapay no madamdama, Mari Ibiyang. Ngam na isublim adagos, sige, ipabulod ko. Apay, imot mo ti blender nga ginatang dedi Rosendo nga asawak. Kat no ginatang na dedi nga blender para kanyang. Han ka nga makalibak kanya, Roseng. Tan nakalista amin nga ginatgatang na nga gamit mo, ide kabit na kapailang dyan natayan nga asawak. Ha? Ipabulod mo, ano haan? Ay, sige, bulodom nga rodan, Mari Ibiyang. Nay, kanyamanan day tayo sangput mo, Ibiyang. Nagbulodam man ditan. Hangko nga binulod dato'y tatang. Adakar bengak nga makiusar ito'y taginatang dedi Rosendo dato'y nga blender. Ha? Garanggan diyang dedi nga Roseng. Ag-aagaw iti asawa. Traidor nga kumare. Ibiyang, natayo day di Rosendo nga asawa. Anya pala ti pagsilusam kat nabalo ka nga ruday. Bastahan ko nga malipatan tayo naramid da diyang nga Roseng. Agasam data, iso tinapnapanan iditi sweldo da di Rosendo. Ado ti ginatgatang ni Rosendo nga gamit na. Iso nga makiusarakmat, tasawak ti matang kadagijay. Anya, lipate mo lay ta anak ko. Di ka gimulay tigura ta mali ti kasta. Si kamot laeng ti marigatan. Ay, basta, nasakit lang ta tinakam ko. Traidor da diyang ako mare, awan babwaen na. Ibulgar kon to pa'y ija asawa na ti sigud nga ramid na. Ay, sus, di mo aramidan ti kasta anak ko. Riribok laeng ti parnuayan lay ta. Sapay kakaskasar dalaeng iti asawa na. Ay, haan nga kamkamali da diyang nga Roseng. Ano siyak ti masuron talaga nga ibagak ija asawa na ti palimad na. Saan ba na tila aramidam? Di mo riribukin tinapintas alinangin da iti asawa na. Agparbeng ka kumaibiyang. Ni kumarim sama di limabas, Roseng. Ah, wen, ni Mari Ibiyang. Apay nagsakit ti panangkita na diti balay itay limabas. Nagtadam di ko silap na. Ay, kwa, style na laang dayjay, Fred. Kas di at talaga ti panagmatmata na dayjay ako, Mare. Kaslaad da ngamin kagura na. Awan, kas di na laang dayjay. Ngam nasingpat dayjay ako, Mare. Kas makita mat, kanayon nga umay dito'y balay. Wan nga raw, tila mabulbulod na no umay dito eh. Kas di kami nga agkumare, lakay. Agbinbinulod kami iti gamit. Data. Nay, anya day tayo karkarton mo ibiyang. Dato'y man blender. Nakita nga minti presyo na ijemol. Nagnginamat gayam dato'y. Apay nga ikarkarton mo. Isubli mo? Masapol pa lang ikarton mo nga isubli ay ah. Anya nga isubli nga ibagbagayumat. Idulin ko tanangin na dato'y. Ha? Anyo nga ibagbaga nga indulin ko ah. Ibagak tulatan ka ni Rose nga nadadal. Kat imbelang kon ko na. Anya? Ay sana nasaya at di kasta nga aramide manakaw. No binulod mo, isublame. Di mo tagikwaan. Kat kwarta mat da di Rosendo tinaigatang ito'y. Asawak tinanggatang ito'y. Wen angam inted na dayta ka ni Roseng. Bay-bayam ka din. Di mon almanay na nakaw. Han! Siyak nga ro ti original nga asawa. Siyak ti rumbang nga mang tagyakwa ito'y tatang. Ibiyang. Inutakit di nga bunagan amin nagijay ginatgatang ni Rosendo idi ah.
nakalista dagiti ginatgatang nakat. Ta pinalutpot ko amin dagita kanya na ide. Anya, Iso nakit din ti mayra noon. Sapay nagngingi na gayam dagiti ginatgatang na ide. Bawiak amin dagiti ngayon intag ti asawak. Tanuhan, ibas ko kanila kay natibulok na. Buludak man pa di rice cooker yo, Roseng. Ha? Us-usaran mi mat di rice cooker mi, Mari Ibiang. Rice cooker tayo amin da jay, tada di Rosindo tinanggatang. Apay te kunam hangkong amo. Amok! Jay, 10 cups nga rice cooker da jay. Ha? Sige, ipabulod mo, tay subliak to no makaluto ak. Isublim nga rod adagos taagluto akto mat anya. Uwan! Sige, ang kaalanan. Uwan gayam. Jay blender nga binulod ko, hanmatan nga aganandar. Impa-repair ko pa yan, kung na madjag-repair nga han kanon nga ma-repair. Pinarigat mo sa mat ngamin. Saan mat unay us-usar day jay? Ay, sayang nga rod ano na dadaol. Sapay nangina day jay. Ay, awan na, imbal lang ko, tahan matan nga ma-repair. Sige, ang kaalanan di rice cooker tane, buludak matbiit. Mabiit laan nga rod. Taik katot ti kargana. Maala, sumrak ka pa'y Ay, ihanan, urayan kan ito ay antiri daw. Apay ngamin, arwamom da jay a babae, anak ka. Di mo ngamin itad amin abuludin na Paayom mo't sagpaminsan Narigat mat nga rod apaayan day jay ang tao na nang tamang riribok mat. Pinangtaan nak namin. Ano jak itad ti kayat na. Ibaga na kanukin ni Fred nga asawak ti may papan iti napalabas mi iti day di Rosendo nga asawa na. Apay, no ibagam ngamin kin ni Fred, ti may papan iti dayta. Ipudnum ti amin kunkwana, tapno awan ti pagbutbut ngam. Mabutengak nanang. Kun mabainak iti asawak. Amangan ngamin no bumaba ti panagkita na kanya. Kat amangan no maupay kanya. Kat sinaan nak nanang. Ay na anak ko, no talagamot lang ay ayatin na ka ti asawam. Oray anya pa'y tinapalabas mo, ayatin na kan tulat ta. Saan nga umdas dagita apakaupayan na kun ka? Basta mabutengak nanang. Isu asaanan. Wan ngumpas pasurot ka kadilatan iti dayjay nga ibiyang. Awan agruam dayjay a babae, anak ko. nangalaam manan iti day ta rice cooker ibiyang. Binulod ko kan ni Roseng aga samat data nga ginatgatang da idi. Kitaan nyo ni quality dato nga rice cooker. Dato yung matji brand nga nangina. Damat rice cooker ta. Apaya bimulod ka pala. Pakinabangan tayo mati na ipundar de Rosendo Apay da jay langkit din nga Roseng te makinabang. Ay, anday ta kamanin ako nak. Sardi nga man tikas na nga aramid mau. Di kalaag ba ay? Kasla kalaag bibisino di tikas na nga aramid daw. Basta baybay anda ka di. Ado pa iti buludak kanya na. Bulodam, wano dawatam. Bulod dawat mo nga mencar aramidam anak kau. Dakdakal nga ron ti karbe nga kadagito nga kagawaan. Tasyak ti legal nga asawa da di Rosendo. Naglalay nga da dya nga Rosengay. No tagikwaan na dagitoy. Awan karbengan na nga mang tawid iti naipundar da di Rosendo nga asawak. Siyak lang tada karbengan na kadagijay tatang. Awanon, saan manon anay sublitay rice cooker tayo nanak ko. Awan paglutuan tayo itiin na po'y. Agluto tayo pa'y laang ijay burner nanang. Gumatangak to laangan iti sabali. Apay ngamin adi mo sublyon. Kukwam mo day jay anak ko. Saanan nanang? Taamangan no pamkwatan tumanan ti panagpungtot ni Ibiyang no aramidak ti kasta. Agruam mo day jay a babae. Kaslasig siguro ang mga ala kadagiti kagawaan tayo dito'y balay. Ipabarangay tayon san. Ay, saan ananang? Saan tayon apadakkelan dayto abanag? Ay, nasingpot ka unay nga minanak ko. Iso nga isyi-isyan nakalaang daya babae. Ay, sungatak san tiawanan baeng.
Dila agbain iti kasjay ngar aramidan na. Baybay anyo, nanang. San abale, taitad ko la aming kankwanan dagiti inintad idi ni Rosendo tapno sardengan na kon. Anya, hay, alagarod may mayat siguro nga agpaiso no kasta ti aramidem, tapno sardengan na kan dayjay a babae. Adani bakat mo, Fred? Adam at mare. Ngam aday di banyo, agdigdigos pa eh. Sumra ka Urayam amalpas ni Roseng. Agyaman na ka nga rod niya. Ay, umay ko kumaalaan di washing machine nga binulod na idi. Ha? Binulod? Kukwam da di a washing machine, mare? Uwan, kukuha may iti da di asawak. Nabayagan na da di nga ada kanya na. Iso nga umay ko man sublian tani o sarak man mat. Kasta aya. O sige, urayam nga rod biitan di asawak, mare. Agyaman ka at adyak imbag at agpaiso iti asawam, Roseng. Imbagak nga binulod mo lang ti washing machine. Hangko imbagbaga nga ginatang da di asawak da di nga inregalo kanyam. Ha? Sige. Alaan mo ti washing machine, Mari Ibiang. Talaga nga ala ka. Haanan nga bulod. Subli akon nga talaga. Sige, itad kun. Kan uray dagiti daddo maaginatang day di Rosendo. Alaan mo. Kadwa na. Naimbag man ta nakarik na ka. Kasta ko mga talaga ti kayat ko nga ibagangam medyo mabainak nga eh. Uray kas ano kat adamat latabain ko Ngam, anya nga dagiti itad mo. Sigurado ang mga kompleto ta nakalista dagiti intad da dila kay ko kanyam. Alaan mo ti washing machine. Air fryer. Napuskol a kurtina. Dua a kutsyon. May isa a cabinet. Kantay TV. Ada pa'y sa lasit. Apay ti kunamhang ko nga ammo. Siyak tinang ituloy anang bayad iti dayjay, Mare. Tahulugan ngamin. Binayadan la day di Rosendo ti down na. Ngam siyak tinang ituloy anang bayad. Numanotin daw na isutitad mo kanya. Ha? Apay agreklamo ka? Ha? Ay, sige. Itad ko, Mare. Kanjay duwa nga dadakal nga timbakan plangga na ayan dangay. Adda iti paglalabaan. Sige, alaumpay dagi jayan. Tapno malpasan ti saritaan Mare Ibiang. Di kalaag ba iti kasta nga araramidam? Di mo pala nga ron inakukos amay na kagawaan ni Roseng iti balayda. Binaklay mo kuman apat iti balaydaan. Kita nga ron jay bubida dakat. Kasla na baliwan. Wartan sapay ni Rosendo ti inusar day jay. Ay, naawan di talista di mo almanain. Pati na ita bububi na pagintirisam. Masursurunak nga ron iti day jay nga babae. Jak malip-lipatan ti pananggulip ti asawa kanya. Gapukan niya na. Lipat mo na ita kung naklangaruday. Natayain ti asawam. Nakiasawa mo tan ni Roseng. Ang musika, di ka pala makamove on. Sana bali ata na alam mo't amin ay nakagawaan ni Roseng ang ginatang na di asawam. Makalipat ka mo't siguron. Hangko nga mo. Kumporme tatang. Ne, mayat mati iinuman nyo ito yung store. Huwag may kachat. Agsyat tayo, Mare. At wana, nabayagan nga hanak nga nag-shot kat. Ay, anyat pulutan nyo itangay. Agduduma, Mare. Agorder kay tinumam no kayat mo, ta bayadan men. Agpaiso. Sige man nga rod. Diyan unay nga napaite kayat ko nga inuman. Sige, Mare. Mangalakan iti inumam. Tumunag mga paray, tanay. Maulawak mo tayo. Nasubrag santin naginom. Agaway da kamatanta, nabarta ka kamatanan. Ha? Agawid kamatan, Mari Ibiang? Katuwa na pareta, nabarta ka kamatan. Agkuyogtan nga agawid niya, ta itulod nakman pa jay. Balay me sa kanto agawid. Ha? Ay, ikaw mo na. Ay, talaga yan.
Wala, mapantang arudan, maray. Agyamanak iti panang itulod mo kanyak pare Fred. Ngam sumrak ka pa Ha? Ay, saran, maray. Agawid akong tanay, rabi una yan. Oh my kakit, Di nakikuyod na, maray. Agawid akong. Ado ti man nagdakdakas itan nga panawan. Baka makasalaw ka iti hold-upper. Wano kidnapper. Iso nga maturog ka nito'y balay niya. Agawit kanto no para bangon. Sige. Dito yung arudan salas siya maturog. Ay, ihaan. Ado tila mo kito'y. Ije kwartok ti pagturugam. Kalablaba dagi ulas kanpungan ko. Kanja ap te kamak. Nabanglo dagi jay. Oh my God. Hangkang agsasao at baka mangagna ka ni tatangko. Agsinin niya sa talaan niya. Itan, maturugtan. Kasta, ag-ida ka, Fred. Dumundan ka ito'y, Nag-adayaw ka matkanya. Huy, hangka pa nga maturog, Fred. Ag-istorya tabasit. Fred! Huy, agmulagat ka, kita anak mat. Fred! Ibiyang, apay adi mo inseratiri daw idirabi ay. Asiro takadwam di takamam. Ang kayo nga natagariman, tatang. Ay, mariing dito kadua. Asino na ita nakatalikod na kadwam. Asino na ita lalaki. Doobiyam. Nakunakin ka amang hiyawid kay ti lalaki dito'y balay. Kat dito'y paisilit mo ti pagturugan na. Tangiwat yung kunakat. Ngalaw kayo mat nga. Yang kayo man ijay. Mabiit man lang. Di mo't Fred dahil tawing asawa ni Roseng. Uwan. Anyat ti kaya't asawan dahil tawing ibiyang. Nabartak kami di rabi kat simurot mat kanyak nga nagawid. Crush na kano ngamin. Anya? Ay, sana mabalin dahil tangal aramidam. Pagawidam ni Fred. Mayat pala ang matiturog na. Ang kaya ko'y di ijay. Handak man nga pakibiyangan iti kayat kong aramidan. Siya asawa na itatao. Mismo pa'y ako marim kakin asawa. Kat, inagaw namat iti kanyak dadi Rosendo Ay, anday ta ka manay. Di naksukiran ibiyang. Sana sakti pagpungtutan. Basta awan bibiyang nyo kanyak. Rumar kayo kay dito yan. Tarasan niyo. Roseng balasang ka. Pangasay, sumurot ka kanyak kain kayawid ya asawam. Ha? Apay tatadado, ayan ni Fred. At daigi balay may balasang ka. Tulungan ako matapnusa na maylaw ang asawam ijay anak ka. Ha? Anyat kaya't yung asawan, tata? Traidor kang asawa. Nako, awan na mo kiti bagbagayo. Awan relasyon mi ka ni ibiyang. Ay, adda mata. Hanmon nga ilibak, Fred. Tanangam ti panagsasaw mi ibiyang. Tamabalin ka nga darom iti kastangar aramidang. Ha? Rosing bakit? No naturugak man iti balay da ibiyang. Day takit gapot ta pinilit nak, tanabartekak. Ngamkit di. Awan na pasama kiti nagbaatan mi. Tanakaro ti bardag ko. Ure nalukay nga arakop, awan na pasamak. Agsasao ka di iti ang paiso, Fred. Wen Rosing, patsin ko ma. Ibiyang, ibagam ti agpaiso iti asawak. Pangasim, di mo dadaulan tinapinta sa linangan mi iti asawak. Ala, uwanan. Awan na pasamak iti nagbaatan ta. Awan relasyon ta. Isong araramidak ti kastoy. Takayat ko lang nga iparik na iti asawam ti kasi ti imparik na na kanya kay di. Idi si bibiyag pa lang ti asawak. Ha? O anya Roseng, ready kan? Nga maamuan ti asawam ti nalidam nga palimad mo.
Imposible nga han nakapay lang nga sinaan no maamuan na nga kabit na ka ti asawa kay di si bibiyag pay lang. Awan rumbang apagbut nga. Taimbagakon kin ni Fred ti amin. Ha? Uwan mare, amu kon ti may papaniti dayta. Kat napakawan kon ti asawak. Kat uray anya pa'y tinapalabas ni Roseng. Ay ayataklat ta. Awan tinagbaliw kanya. Pumanaw kayo nga rodan. Adula amin nga ibagbagayo. At si Karoseng, hangkang agdanag. Tawan na pa sa makitinagbatan may asawam. Ha? Pagan ano kumamatdata nga asawam ngay? Awan it surana. Si kansa lang tinailawan kanya na. Ha?